kiang long rong mongwe nat la lopania long la 1000 बीघा हिमंत बिश्व शर्मा ahema soramen aphan labang so allotment council ben pg ko lamuta edam adim long anang tum humbidam ben peni arju lidam loman ane nang tum humbidam phan ma thalom aladak jasemet mensing hangchu socheng thenta EPHLC a president lo amai kulo alangli benke klardak mensi hanlu je labang so along lia bangke himonto biswa sarma apisu ba hema soraphan pialo pekelo palamba setamen non ground clearance klardak bana bangke itum central tim atum hadak humridam dela prap jin ben humridam po lapen kopima koson ma poken itum patinidam pam mepo la patinidam delo polotang te nil tum bangke otnang kok la bangke la mani phan ke langrem kalilo itum ke EPHLC tumke hey so pansi kar japilo ar bila ben kapre ka tum pansi kar japilo pot long le bangke nil tum bangke chenghon pi ke posin itum bangke la bangke jat step ta deng pot ya si pinai ma mate inquiry si padu nai ma la bangke itum kibang celang si setiap bang deng pot on mat intang thing ke iphlc hello la regional racharia song ben ke sinang tum intang thing kameklem bom eklong se kapre song lom da nangkit tong la son dulo la sinang tum ajak kong char jak on back li lo malanon ke bang gmp election of farmer em nili tum ke kidam tang ta puet lo ke di election judge sa klempo election judge lang sa klempo ani nili tum ma duty mate EPHLC along ke do an na bang potum bang ke 365 days ta dam po do kong la si kai ke da preparation dolon itum bang ke la pen non bang ke BJP atum malong bang jasmet abui ingrai bom lu atema EPHLC ke klempon ke dampon ke misen pena jok la pen ahok pet ke klempon ajok si non bang ke EPHLC long ninga chet ke do bom lo amase jasmet la BJP long a leader atum punang ko po CM tuliram rong hang alang li penang an niliamen pupelo he organization pan kamenes pondu ni organization amen pupelo penang an organization pan kamenes dula management di alang di kuahe kam hala organization nomban cut poe di hala sonse ke paklem klem lasi non bang ke bithung long example tum thelong lo bithung long ke chengsi ke tu meeting an abidam long li seta non bithung long ta EPHLC amek bang bom lo da tang kring lo non ke EPHLC ada ta women ta tang kring lo lapen ta sisi tum tang kring lo lasi non bang ke nilitum EPHLC pen bang ke election wangwe kota tempo jud deseta cheng thu philipo lake EPHLC ke nilitum ke emethang hema kampusin tum ke abang potin ta gigar so tum anta tum matha pon de homework ke claim ke bang phan kali lo ke di emethang phan lo asin tum MP banda chisik ding lo March April mentum ma ke doi tame tum la bang sik pengde la ke chia so agutar sing thanji pu alambu thak la council dum same non puda claim ke det la so electoral plus paret la so council la electoral so pathak nang li bele ningji dum labang ong dung hitum karbiara tum phan CM tuliram rong hang lapen tim karbiang long tum MP MLA atum pen chenglok je council pen ke voter list ke thanja phan governor long lu et lu bill kusi rada phan ke pachini ama nili tum ki dam tang governor long dam nang li tum theklong dai po Gulab Chand Kataria non present existing a governor ke Gulab Chand Kataria alang li long nili tum humridam lo first humridam lo nili tum personally 16 kilo second time nang hang thu ko tum phanang konang hang thu lo amasi haladak tum phanang thandak lo as per Supreme Court judgment atengke governor atum bill hedi aban ko pima state pen kilo a bill tame council pen kilo a bill tame ke claim ke dam nang ji asai do anta pending long li Supreme Court judgment de Supreme Court kangsai ateng lo bilong lelo either nang reject nang po kali pote so bill bang kichu nang po implement nang po amasi Gulab Chand Kataria governor honorable governor Assam governor bang nang thanu daklo nililong ke bill hi nang li masyang li dapen HED department men dai nut ni lo alang li nang represent lo HED department pen lo alang li phanar julo ni tum long ke thang da chini dun di lasi laso bill bang ke abilong at ke lili alang tum si hold it pot check masih bikok claim ke lasi ni tum pe na bang ke klar dak lo EPHLC ke seng masih motive masih ni tum bang ke aim and objective masih inglong asujok ni
Lasi hinglong aso ki jogye phan ke tum ke compromise melo ni tum ki hai lo pote ki claim pa prang chang ke la electoral roll claim de lo polotang ke piloma ladak an bang ke council sector boreng kadu kawe pen chenglok jadi tum inglong aso tum si long la hem la sini li kaida pudam labang so paragraph 27 ke basic structure of the constitution mane constitution amoy arbung lo lake lajong si ili tum warsai chuendun pe me pichun jak polotang te ong tum ili tum karbi la pen kapre kapre tribal atum dak warsai long pi di 30 department for example electoral roll jong sil tum kar bila pen inglong aso det si vote jok long po election throlong po lapen voter list ong du po pelotang te council sector boreng awar side do an ke itum kar bila pen inglong aso tum silong et 30 department do di isia department pen 1000 sakuri advertisement people te 1000 into 30 ke 30000 lo ningkan siang bong 30000 sakuri advertisement people te itum kar bi ko no 460000 ahin do sejima bo kasi kar biang long arat pan kachuning ri kai pil ke lahan lo APHLC long cakong orang nang pidunon nang litu makar iba litu makar iya bangke ni tum neli la bangke pacun konpek ko tapen here nang ni ong dung atum ke electoral roll jong sit bang pan pan de lote tum ron ko itu la ke ron duja ave ke high court nang side elu nang tum voter list ke paragraph 27 ateng electoral roll nang tum cheklem mo nang ko edlo taken tum wardik katulo nomili long avidat hen ko kasi labang so teng pen mo ni tum hadia seta high court order teng kam cheklem lo sikar biang long lapen NC lara tumpan ning thek long tamelo nile tum leke wang lo ponte la bang tum klem pe